Miteria Carsto, Ofelia Ganado, Flor de Lista Roble, Damian Palculan, Cristo, Poliflor Pisco, Florentino Pisco, Consolacion Pisco, Domingo Valdez, Gregoria Valdez, Artemio Valdez, Basilio Valdez. Tumagderte. Ito tutubo na yan, pangkay. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at ako makatatayo. Basta mamet ken ka. Kalapsat, italit tayo ti Diyos, dagiti amin, tatarigagay tayo, dagiti pagyaman tayo ken kuana, gapo ka dagiti para burken imbad. Dawatin tayo mat at tultuloy apamindisyon na kada tayo, dagiti tarigagayan tayo, ti abiyag. Di ba nang italilis na kada tayo, ti anyaman na pagdaksan, tinakaaro asat sakit, kananyaman na pakarigatan. Ki Diyos manangaasi ken managayat, naasi no pay managbasol tayo. Pagbabawyan tayo ng dagiti basbasol tayo, tapnatapan na kaikari tayo makiranod, kadagiti na santuan a misteryo. Natay amin kung na tayo, at kung kisara, iti Diyos sa nakabalin namin, kaya kayo met kakapsat, tasyak nakabasulat, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay, isungag pagpakaasya ken Santa Maria Magdanay na Birhen, kadagiti amin nga angeles ken sa santos, ken kada kayo met kakapsat, tay kakaasya kumati ako tayo na Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Man nakabalin kat agnanayon a Dios, itarong mo ka, dagiti puso mi, tapno makaay-ayo daken ka, kat babaan tinagan ti ay-ayatem nga anak mo,
Umad-ado dagiti na imbag nga aramid mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo kat Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka ikitimpuyok ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti may kadua surat ni Samuel. Imbaon ti Apo ni propeta Nathan ken ni David. Napan ni Nathan ken ni David. Ket imbagana ken kuana ti mawipapan iti dua a tao nga agnaed iti maymaysa nga ili. Ti maysa na baknang, ket ti maysa na panglaw. Kinuna ni Nathan, adu ti baka ken karniro ti baknang. Idinto ta tinapanglaw a tao at damay maysa nga urbon ti karnero na aginatang na. Tinaraken na iti karnero, ket di makkel ti balay na, akadwa dagiti anak na ababayi. Iti naminsan, adda dingteng asa nga ili ti baknang. Saan akayat ti baknang, apertyen ti maysa, kadagiti animal na, nga ipasamo, iti sa nga ili na. Innala nakit di ti karnero, tinapanglaw, ket pinartina nga ipasamo, iti sa nga ili na. Kasta unay iti pungtot ni David, iti baknang, ket kinunana. Isa patak itinagan ti Apo as ibibiyang, ang masapol ang mapapatay, ti tao ang nagaramit iti dayto. Masapol abayadan na, iti mamingpat ti kaadu, ti innala na gapu ti dakes nga inaramid na. Kinuna ni Nathan kini David, si kadayta a tao, itang narod, iti tunggal kapututan. At danto kapututan amatay tinaranggas nga ipapatay. Agsipod ka nagsukir ka kanya. Kitinalam ti asawa ni Urias. Isa patakyan ka, patakudek tu ti maysa itibukot mo a pamilya. Amangyeg iti relibok ken ka. Makitam to daytoy inton alayk dagiti asawa. Kititig ko ida iti sabali a tao. Kaiday nang tu ida ura iti tenga ti aldaw. Nagbasol ka iti nalimet. Ngayon ipalubos ko ang aramid daytoy iti tenga ti aldaw. Tapno makita dagiti amin nga Israelita. Kinuna ni David. Nagbasolak iti Apo. Simungbat ni Nathan. Pakawanen na ka, ti Apo iti basol mo. Saan ka amatay? Ngayon gaputa, sinuker mo ti Apo. Iti panangaramid mo iti daytoy. Matay ti anak mo. Kalpasan na nagawid ni Nathan. Pinagsakit ti Apo iti ubing ngayon pas nga iti asawa ni Urias ken ni David. Nagkararag ni David iti Diyos. Tapno imbag ti ubing. Saan anangan iti uray anya, ket tunggal rabii, mapan iti kwarto na, ket agpatpat na nga bitidda iti daga. Napandag iti opisyales iti palasyo na, ket pinagas da, apabangunin, hindi na kinayat ti bumangon, hindi na kayat ti makilanglang kadakwat. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Parswaem kanyak o Diyos tinadalos a puso. Parswaem kanya po Diyos tinadalos sa puso. Parswaem kanyak o Diyos tinadalos a puso. Ket ikanak iti barukin na putno nga espiritu. Di nakagtalawen iti imatang mo. Di mo ipanaw kanyak ti Espiritu Santo. Parswaem na po Diyos tinadalos sa puso. Isublim kanyak tirak o ti panangisalakan mo. Iti kanak, iti natulnog nga espiritu. Iti kasta, isuro to dagiti bilin mo kadagiti managbasol. Tapno agsublida kenta. Parswaem na Diyos tinadalos sa puso. O Diyos asalakan ko, ispalen ti biyag ko, ket iwar na punto ti kinalinteg mo. Apo tulungan na nga agsao, ket idaydayaw kanto. Parswaem na po Diyos tinadalos sa puso.
dagiti sa uwa makaitetiag na nayunabiyag. Ti Apo at napumata na kayo. Basta kumamit ken ka. Ipan na kayo waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Gloria ti maipay ken ka o Apo. Idi sumipngitan kinuna ni Jesus kadagiti adalan na gumalasiw tayo. Pinanawan da nga rod dagiti tattao sa dalimugan iti bilog iti ayan ni Jesus ket imballasiw da. At dapay sabsabali a bilog ang nakikuyok ken kuana. Pagamuan naghangin iti nakapigpigsa. Timmaod dagiti dadakkel adaluyon anang sabwa-sabwak iti bilog. Iti kastangan nganin mapno ti bilog iti tanom. Ngem si pupungan ni Jesus sa matmaturog iti kutit ti bilog. Riniing dagiti adalan na. Maestro kinunada, awan ayo ti anyaman na ken kanulumnet tayo. Bimangon ni Jesus, ket binilin na ti angin, agsardeng ka. Sana kinuna iti daluyon, agtal na ka. Nagsardeng ti angin, ket nagtal na ti daluyon. Kinuna ni Jesus, kadagiti adalan na apay nga agputeng kayo. Awan pay kaditi pamatiyo. Ngem kasta una iti puteng da, ket kinunada iti maysa ken maysa, anya ti katatao na da itoy. Oray ti angin ken ti ken ti daluyon at tulnog da ken kuana. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti maipay ken ka o Kristo. Good morning. Good morning po. Nakita kay ti daluyon na. Oo, baka hampay. Hanga taga kabaruan di kuana pa nagdigos di baybay ke. Nakita na di daluyon agtaray-taray ke. Ni mayat man tayo nga danon tanap biyag kunana. Nangisungpot inyawid na idi buyat na idi batsyata ke. Ayun na tayo mo. Nagakabaruan sa tayo ka. Ay haan. Daluyon. Mountain Province kung napay nakita yo. Taga Mountain Province ka no. Kung nakay naka-buy-buya nga taga Mountain Province ka no dyan nangalat nang isupot idaluyon. Ibuyat nan to ka no idibat kata ti amuna ka agdaluyon pa. Sumangkot ka ayun na talimatan. Hindi ka tayo biyahin na taga Mountain Province apay nakita yo. Kabaruan ko natay latan daluyon ni Apo Jesus anya ti senaryo na daytoy. Gaputa ado ti taon, dengdeng ka sigun ti ebanghelyo tayo, ado ti taon, kayat ni Apo Jesus ti agina na, gabi malasiw ta naglugan da ti bilog da, hanga halakan niya tayo nga di bangkan, tata, haan nga barko nga dakkel, di gaod pa ilaeng kakayo pa ilang bilbilog tayo dinaraan. Katata, iyagdada dyan, agil ilag ni Apo Jesus, ayaw ka dyan amo no, dyan amo panunutan tayo. Anya tayo daluyon katinga tapang katakwata. Pinano ni Apo Jesus, ta Diyos nga rin isunahan. Gol. Diyos nga rin isuna. Pinano na nga padakka na di daluyon. Wano na ira na. Paapaya nga, hindi ko na anak agtal na ka. Kung na anak nagtal na mo, agraman jay daluyon. Inted na ka di katakwata day jay. Tapno magunggon di pamati da agbuteng da ta ipakita na tibilad na wano dimteng lat ta itibiyagan dimteng latan iti agdaldalyasatan tapno ngam na inaramat ni Apo Jesus ti bilad na. Kaya di pagsalud-sulat tayo plano na kadimon no inted na laeng tapno matesting na ti pamati ken bilad da. Ngam at damay may sa napintas nga napasama kanya di dyan, nagkamang dakin ni Apo Jesus. Iso pinagtal na na. Anya di kahit nang ibagatan niya tayo. Dari ti paspasamat ti biyag tayo, ti inaldaw-aldaw. Alam ko ma, ibaga tayo, di dyan daluyon, plano ni Apo Jesus, tasubsubukan na ti pamati. Ganun tagduma, uri na iti mapasamak ka na tayo, mabalimot nga, kaya't ti Diyos nga mapasamak kanya tayo, tari na, no kas ano mat ikatibker tayo. Di pa nubok tayo, di pa karigatan tayo no dagduma, inted na amis mo dagitoy, tapaka rinaan na, no kas ano mat katibker ti pamati ti kong galmay sa kada tayo. Sakit, problema, pakarikutan,
Nya pwede kati pakarikutan tayo. Rigat kunayo. Jaman nga magustuhan nga dengdengden nga. Apo, kung kuna tayo, marigrigat kam laeng, manalon kami. Nya ko mga marig, nanamnam ay atibiyag mo tahan. Nangala katibalon mo, mangal daw kadya ayan ti sirok ti sapan ka, nagnam ay ti ka nagpariir ti biyagan. Dagi kita agir aircon ti kunayo, ang agtagtabadan tutan, kuno ka sa ngagarapon ti maintenance ta. Kasi ka nga inalto nga umaway ka, awang pa maintenance mo, tila maintenance tayo ti, kasi sa San Miguel ka, gin. Ano mamalumana, isyat mo laki pa, anyo palaluan mo, nariga mo. Kala ko man nga narigat ti haan at dalat ta apa karikutan oray pa ko nang nga agigyang ka ti kondominium mo no mansion nga ko sabali mo ti problema ta sabali mo kanya tayo sabali mo ti pakarikutan tayo kuno inted ti Dios dayjay no dat dumating tingitingan na no si asino tayo kitaan na no kas ano mat katib-katib ni pamati tayo may kadwa no kumano haan nga inted ni Apo Jesus dayjay daluyon napasamak latan nga awan ti plano na the same at damo dagiti umay tibiyag tayo nga nga plano ni Apo Dios nga mapasamak latan tibiyag tayo I don't know kung plano ti Dios kuno saan kung na may ibaga tayo nga plano na nung tinakapinpintas kada diti adalan ulitin tayo nagkamang dakin ni Apo Jesus na up dayjay butang naikat di butang da na ginawaan da uray di ka butang da napukaw gapot anak kamang dakin ni Apo Jesus. Kadi di kapintasan nga aramid tayo. Di kapintasan nga ibagbaga tayo nga pagkamangan tayo. Ngano anyaman ti pasamat ti biyak tayo kapintasan at kamang kini Apo Jesus. Tano kumano kunada ka ti butang da ka tumpok tayo. Dagaya ko ma, dagaya adalan. Ibutang da ka awanan panawan ta ita ni Apo Jesus anya ti at nga na dakes tinapasamak na iso nga daduma dahil iti kapintasan nga aramid tayo iti rigat iti namay iti ragsa liday sakit kin salon at kapipintasan lat ati agkamang kini kamamayatan lat daya agtalet nga agkurkurno ken kuana uri na hanap ay lang pagsad dengan ti daluyon ti biyak tayo tataangom addan tulak ta namay nga itit na addan tulak na ginawa nga ipaay na ito dito ka mamayatan nga attitude tayo no napakumbaba ka nga tao ti kapintasan nga aramid iso daya agkurno nga agkamang kinni Apo Dios ta ti tao nga natangsit ka kunana ken hanto kasapulan ng ti Dios ti kunana ti tao nga natangsit ka kaya nga solbaran amin nga problema kada pa pakarikutan ng ti kamamayatan nga aramid Hindi ko na kon plano naman kinhaan ti daluyon ti biyak tayo. Dagiti adalan ke the best di kay naramit na kanya di jay. Ako dumnet tayo. Nagkakadi madanagan. Insalakan damot ani Apo Isus ta magkasen ta adapel at yung agor-urok ma. Nagmayat agorok na kadatan ta daluyon nga nagpigsa. Nga anya ti kapamayatan nagkamang da. Anya ti subad na di pa nagkamang da kini Apo Isus ginawa nagtal na ikat jibuteng na paturudan da taapaya no adda ni Apo Jesus iti biagdan na nabigbig daman ti kadda na iso na sa daaw da nga kunada anya katatao na daytoy nga uri ti daluyon pagtalnaken na kasi magkanya tayo anya ti pakaalaan tayo ti comfort pakaalaan tayo ti ginawa pakaalaan tayo iti correct no makastrad ni Apo Jesus iti biag tayo dahil ti mangted laeng may salaan ti mangted ti ginawa ken correct uray at napakarikutan no makastrad ni Apo Jesus iti biag tayo kala nagsayaat na natipon-tipon tayo manin iti dahil pinasantuan amisa dinawat ti pamilya dahil tingasisa tapno laeng mamisaan iso kumaati mangted ti komportan niya tayo iso kumaati mangted ti ginawa iso kumamat ti mangted ti liwliwa ken tured kada iti pakabukngan ken pakarigatan tayo no at ni Apo Jesus ituloy tayo nga rin karara kas may isa nga sisa kas may isa agino
Sabay kumakamay ka rin. Amay dadon, hirabaw, hiyantar na. Kahit kayang ginamay na, isagot miken ka. Awan ligayaw na, awan dilitnos na. Iamay kariya, may latot ipadaya. Apag dayaw miken ka. Umararag tayo, kakapsat at nga tayo, kinagiti adaton tayo. Makaayayo kumaiti Diyos Ama aman nakabalin amin. Yapo at na kumaday to yadaton karigita imam. Ket may pahay pa kay dayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na. Ken kasama ket pagkilang tayo, ken kadagupan, tinasantuan ng iglesia na. Awatan kat apo dagitoy daton mi, pasanton kat ida, iti kasta agbanag da pa kay salakanan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at takumata kayo. Basta umamit ken ka. Itag-ayo dagitapos puso yo. Abdadan si sa tag-ay di apo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May karigit rumbeng. Noon ay amay karigat rumbeng anong migat pa kay salakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken Kristo. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kadag nanayon a Diyos. Taga po ita ay ayatem nga anak mo pinarusan ti tao. Ket pinabarom babaen ti mangnibi-nibi a kaasin. Rumbeng nga rod nga agserbikan ka ti kadagupan dagiti parswa, ket daydayawen da ka dagiti amin ana isalakan. Ket iti maymay sa anakem itantanok da ka, ket dagiti sa santos mo. Isot gapuna, makinanggay kami kadagiti amin nga angheles amang ibunan natken ka, ket siraraksak kami nga agkuna. Santo, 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 Diabo a Diyos, dahiti amin na paswa. Di langit ken dagan, namuday di bangkay daydayawan. Sana ikangatuan, madaydayaw, iyumay ginaganti amo. Sana ikangatuan. Pudno unay apo, biig ka akin na santo, kat si katikubuayan ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rod, paay mo ta espiritu mamangkasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida kakatami, apagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuop na ngala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na, sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Kada ito'y iti bagi, iso amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet at alpasan na di pa nang rabiida na ngala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, kada ito'y iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon at ulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagit yo kanya.
Iti misteryo ti pamati. Babae ti krus mo, ken ka panagungar, inakamin sa lakas, ti kaman lupos ti sangalungan. Iti ngarot pa nangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, itaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo amay kari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami makirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak nap iti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papati. Laglagi pam pay apo, dagiti kakabsat mi apimusa yan as inanamat ipanabungag danto, ken dagiti amin apimusa iti sidong kakaasin. Nang nangruna nga idawdawatan mi, dagiti minminatay iti daytoy asisa, ken daytoy a pamilya. Awaten kat ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken kay tirupan ropa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami, aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayon agiyag, ket makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda anak kapudno anak serbikan ka ditoy taga, magikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok noy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Hintay umararaw iti ama, katwalwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga sa dilangit, malaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y gagakas sa dilangit. Item katakanggal daw dito'y iti kanalingan iti paginayon haldaw. Pakawanin mo iti basol mi, akasmet pa makawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Yakamet perayan, naman lukot si Kristo, kasalakan na kakita. Tawasin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagtaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasan anamnamain mi, ken iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukuan iti turay panakabalik ken dayaw ken kanayon na nandito O astata. apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga kapukanyak ikat ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingan, ngurigat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumamit ken Iba ay tayo ti kapya, iti tunggal may sa kada tayo kapya, kapya. Cordero de Dios, Diyos sa may katkalikimasbasol trilubong kasya na kami. Cordero de Diyos sa may katkalikimasbasol trilubong kasya na kami. Cordero de Diyos sa may katkalikimasbasol trilubong item kada kami kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kariti basbasol ti lubong, nagaasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, Diyak may kaligo may kakanya, ket may sanay sa tao may pagpuntul kararawa. Jesus, my God.
Umararat tayo. Man nakabalin a Diyos, ipaay mo kadi, tadakam amin anak agun o diti grasyam, amang tibaro abiyag kada kami, agragsak kam adi agres sa tipan nakasalimet-met mi iti daytoy aparapor mo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyok ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. I Apo at dako makatakayo. Bendisyon at na kayo ti man nakabalit a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasan ti na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapia ti Apo. Agyaman tayo. Pagkabigat tayo, amin, Apo. Sa amin ito.